Luvrar ina stad sin ina camona. Quei figess jeu uss è aunc. Quei va schon udiu bia. Mo con romantisada ei la veta silla camona? Quei va vuliu saver da Patrizia Venzin che surpren cun 26 onns la camona da Medel. Jeu vevel schon tec la morala, nus vevan tuts la morala. Che la giuventetgna oz ed aunc quella curascha, quei admiriu, also respect. Zaco ins loschs che l'ha ughiau da far il pass e surprender quei uorden? Ei ei liungs dis, aber nus fien mehr ordlunder e gudin quels bials muments ch'ins ha ensemen. Avon ha Patrizia schon luvrau tschun sesiuns ella camona da Maighels, datier dil Pass Alpsu. Uss ei ella cau camona ella Val Medel, nua ch'ella ei carschida si. E per survegnir in maletg co la veta cheu si ei propi, accumpogna jeu Patrizia e siu team duront ina sesiun. Emprema viseta, miez zercladur. In gi avon che la camona arva. Cun quater sgols vegn transportau siadò varga 3,6 tonnas material, inclusiv moi. Per quella ga vau giu cletg. E poi ans entuorn treis uras e miez tochen silla camona, quei sin varga 2500 meters sur mar. Hätt quei per in sentiment dapi che tocca igl uorden? Oh, schon spezial forse, yeah. Cunquai che uss è tut co, entscheiva la sesiun. Aber schon sco bi puspè senter tut quei vinatier chi co dir chi va oz liber, genau. E Patrizia ei buc persula. Denter auter segida Paul, che ha è luvrau cun ella silla camona da Maighels, ed oz aunc sia sora Nadia. Bia uorden, pauc plaz, Cheu eisi decisiv, nua ch'ins metta tschei. Io brava a far nuot. Aber wir sind stada se c'è la c'è unviern cun els qua. Allu va vi un tegn tut era alus monitor center aber ja, tut va nicht per sü men. E sco nova caucamona astga Patrizia prender tuttas decisiuns. Mo ella porta era l'entira responsabladad. Pintga, neu vus dalla laina! Ti sas vegnir vi co cun ella a metter en talina. En camona ei buc mo pauc plaz pigl uorden, mobein era per luvrar ensemen. Igl ei stretg ed ins passenta 24 uras a gi cul team. Luvrar e migliar ensemen e durmir ella medema combra. Co creis che la collaboraziun vegn cun Selina e Patrizia? Oh. Ja, ah na, nus vein schon luvrau ensemen, quei vegn schon a dir. Zwar ein tic sulet um, aber quei vegn schon a frida, ein duas flottas. Ja. La sora Nadia enconuscha Patrizia e sias fermezias ed ei fleivlezias. Co vesa ella la sora pintga sco cautegia? Io sai betg, ne quei tut normalmein era la scola ina also ina luvrera, ch'ella era mo tschentada aina, ed uss es halt so komplett tut sur ella. Ella è schi ina ruasseivla persuna, che ella sa ir enturn cul stress, ed ella dat eben vinavon che ella haja il stress, e sinaquei tratg jeu eben betg ch'ella vegn als cunfins definitiv buc. La camona da Medel ei vegnida renovada il 2023 ed ha plaz per tschuncontin persunas. Per onn visetan varga 2800 persunas la camona che s'auda talla secziun Utto. La luce quei per il mument. La tegia è aviarta, els hosps san vegnir. Ja, la bandiera è se, aber el fa ei betg aschi special senza sez. E tuttina in mument per far viver e lantschar la stagiun. Sera va Nadia lu puspei engiu. Ella lavura duront la stad silla camona da Maighels. En duas jamnas arriva lu Selina ed il team da coc ei cumplets. La sesiun. In team cun ina media da vegliadetgna da gnanc 24 onns. In giuven team fa che nus essen tuts fast fetg aviarts. Jetzt forse nicht las fermezias e che nus essen fetg aviarts enviers. novas chaussas, novas ideas, mintgin pren cun enzatgei. Lu forsa ina flavezia tec giudicar las situaziuns, giudicar eben pertuccont i sedo che è ussa pusseivel che be, aber jetzt crei jeu fa mintgin tec el struggle el ell'emprema sesiun uschè tochen ch'ins senta che co com. E tgei drovi per che la sesiun gartegi? Ina buna sesiun è bia hosps, bia Laura, bunas relaziuns secapescha ed in bien team. Che nus ein tuts bien in cun l'auter tochen la fin della sesiun, perquei che nus sesin schi fetg in sen l'auter, nus luvrein uras en ed uras o, ed jetzt è sche jetzt funcziuna è quei una super sesiun. Yeah. Gi d'avertura. Si miezdi vegnan ils hosps ed han fom. Perquei astgan ils classichers buc muncar. Petta da meila e tuorta da nuschs. L'emprema petta. Aber egl emprem problem spetga schon. La pasta per las tuortas da nusch oi ella maschina, aber lezza vul buc turgiar. Sco cau camona ston saver improvisar. Poia, rentar, metter si poisas. E voilà, Paul sa trenar vinavon da far pettas. Pli tard della sesiun vegn el buc pli ver temps per experiments. A casa sas lu era durar quei, ed jeu cuschinel era bugen a casa. E tge, mintga pet ch'ins fa vegn in tec megliers e forsa in di vegn forsa schizun da far concurrenza a mia tatta. Schoia, las pettas ein prontas, la camona schubergiada ed avon ch'ils hosps ein cheu, tradescha Patrizia da co ch'ella ha cun 26 onns decidiu da surprender ina camona e seligiar per in pèr onns. Also quella decisiun è vegnida piuttost spontan ord la raschun che quella schanza da surprender ina tegia co ella val nua che sun creschida si è naturalmein yeah, sa vegnir in diesch onns puspè, sa vegnir in treis onns puspè. Allura sco surprender bunamain quella quella caschun. Mo savessi era esser ch'ella gi tuttina na suenter il temps d'emprova. La lavur scola è enconuscheu lezza plagia da me e zaia o einfach la tegia è nova, jeu sun scheffa jetzt è nev, jeu hai l'entira responsabladad su me, la domanda è eco propi co ch'jeu vi ni eben buca. Sche quei ei quei ch'ella vul, vali uss d'anflar ora. Igl emprem hosp ei arrivaus. Hallo. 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 In alpinist che vegn dil Péz Medel. Hast du gerade etwas trinken wollen? Ja, gerne, wenn ihr Eistee habt. Ja, bring ich dir. E vitier lessel la specialitad dalla camona. Vor allem ci è grad els capuns, ci ha fatg l'emna con la tatta, jetzt è un pli lässig bunamain. Ja. In guetta, der Schwarzteller ist ein sehr heiß, gell, nicht das verbringst. Ed è schon ils proxims hosps ein cheu. Voilà, wir gehen zusammen. Dankeschön. Patrizia gauda il contact culs hosps. E lezza dat ina paterlada culla indigena. Also io admiro quai che la Patrizia ha fatg quei pass do propi yeah, ughegiau da far quai. Bellezza sei che chi indigen, che chi da co, chi so vegnir se, so resdar con la glieud, da conoscer la glieud, yeah, che la giuventetgna oz il aunc quella curascha, quei admiro, also respect. Ver temps da discuorrer culs hosps, far pettas, seser in mument giuadò e guder la natira. Tochen uss schon in tec romantic. Aber quei vegn ad esser auter cu jeu tuornel. Dus meins pli tard. Miez uost, stagiun aulta. La neiv entuorn tegia ei daferton luada e la camona ei mintga fin d'jamna pleina. Il team ha da far check-in, survir, cuschenar, schubergiar ed è da dar tips per rutas. Guten zusammen. Es ist eine Gemüse-Gerstensuppe. Guten zusammen. Guten. Ed è en cuschina vai uss tier in tec pli zacchic. Buc pli far pacific pettas, mobein dar gas. Ei hectic, stretga caul, aber nuot che midass la buna luna dil team. Ed ils hosps gaudan il giuven slontsch ed il team ch'ughegia d'empruar novas caussas. E dat menü senza carn. E quei calcul che è scret per romontsch e las informaziuns. Lu se qua nus vein migliau, quei tieu ei stau fetg cool, nus vein migliau enzatgei da India, also che vai mai migliau en sesez en ina tegia. E finalmein in pèr minutas pausa da cuminonza pil team. Adina puspei vegnan collegas e famiglias siadò per segidar. Aber la pausa ei mo cuorta. Jeu hai aunc da metter giu da meisa e da lavar giu. E Patrizia astga ir in tec pli baul a letg. Ella ha damaun da lavar baul. Cuort avon las tschun. Oz vegni puspei in liung di per Patrizia e siu team. Quella persuna che sto lavar baul va lu forsa ina giu durant che tschels lubregian ni alura einfach per ditg pausa suenter detg sessa ruossa o jetzt emprova nus schon da far in tec chi va se. Sin camona lavurani en media tredisch uras per di. Tschüss. Ciao. Ciao. Tschüss. Grazie. Ed è Pippa, il tgaun da protecziun dalla Alp da Speras, ha tut sut controlla. Patrizia, ok, wieder guder la lavada dil sulegl. Yeah, schon in tec. Avant che tut tschels vegnan zaco cattan da trer in tec flad. Pipa gauda sez cun nus. Muments sogns che s'audan tiel privilegi dad esser sin camona e schia en cuorts. Ia da far vinavon, tschels hosps vegnan silla siat. A quei s'auda era vitier en ina cuschina stretga cun bia persunas. Also kurz con la Selina chantar, già fatg uschè in concert. Na, aber i va in Fall, gnanca schi, gna ni l'autra in glas ni uschè, aber atschamain fetg fetg pauc. Piuttosto als hosps ti han gnanc schau dar che quei che nus vein rutta, ei detg sincer. Puspei inaga improvisar. Il steamer va buc. Also normalmein figenza già gnanc el paun el furnel da gas. Ei in tec stoffi perquei chi ha pli ditg da dovras pli bia gas. La cuschina vegn calira. Aber meglier che purtasse dal paun mintga di sai adina. Patrizia ha massa incumbensas. Cuschenar, dar tips tge rutas prender. Hey, kommen wir gut runter. Bis zum nächsten Mal. Ja, danke. Mo è mirar ch'igl entir team stetti da buna luna. Hocket ab. Per exempel cun solver communablamein. Leider heute nicht so viel Zeit zum Brunchen. Na, perché solver è già nel sulet temps che nus vein uschè ensemen che nus vein sez giu. Gentar jeu adina uschè in tec ina challenge denteren vai e denteren be. Genau. Aber quei è schon important, in tec sez giu udai avon che va puspei liber. Sco jeu en in team datti persunas che crodan ora. Ed exact duront la stagiun aulta il paun. Perquei ei uss la famiglia da Patrizia vegnida siadò per segidar. Per mumma Marlis ei quei denton buc in stuer. Ella segida ne adina, ed han adina segidau el puresser ch'ins veva dumandà a fagevan, tut astgien nus dar enzatgei anavos. La mesadad dalla stagiun ei atras. Sper Paul e Selina ein amitgs ed enconuschents adina puspei vegni siadò in per jamnas per segidar. Ed oz da mesa stad eisi temps da far ina bilanza intermediara. Quella sesiun ei buc mo stada sempla per Patrizia. Il gas funcziunava buc propi ed in cametg ha donnegiau la lingia d'electricitad. Tochen che nus eran propi ina sonda sera vi dalla Bienera Mongia Notstromgruppa che ha buca stau aschi leci cun ina hetta pleina. Jeu astg dir, jeu aveval schon tec la morala, nus vevan tuts la morala, i mava in temps vevans per duvrar la maschina da caffè, in temps per la maschina da lavar giu, in temps per qua, in temps per tschei. Ed è schi dat massa sfidas, in liug per tancar energia o il lag sper la camona. E per prender la decisiun co vinavon suenter il temps d'emprova. En quei electrisch, quei entir stress e tut è stau quei da quella decisiun, allura aber la finala tuttina detg yeah, perquei che jeu vesel begiamein che sun giu vitg, perquei che jeu drovel tgei che fa vegnir mia cuntenza ed jetzt crei jeu da me fetg impurtont, sche sun bein cuntenza lu quei tier lu sun jeu falliu liug ed jetzt sun jeu co en sesez e adina quels pertgaus halt betg aschi coolas, aber quei va lu varga, varga quei bien. Yeah. Jeu hai silla stagiun d'unviern mia sora che sustegn mei sco responsabla en ina autra moda ni maniera. E adina Patrizia, che fidanza Patrizia qua, Patrizia tschei. Also crei che ei impurtont che ti has forsa ni i vala bia sche ina autra persuna che sas ina vossa dumandar hey, che manegias te ni yeah, jeu hai adina quasi sai telefonar dumandar suenter, aber quei tuttina betg il medem. La finala responsabla sun jeu persula. Sche hai tgi che sai da jeu in tec quei buordi vala quei crei jeu bia. In segl e l'aua freida fa bein. La gronda responsabladad e prender mintga decisiun sappien schon mintgaton far mal il tgau. Quei lai ella denton buc sentir, ni ils hosps ni il team. Ella è propi coola ed io queta super che ella è aschi flexibla, ins ha di sez ideas, ella è yeah, ella è fetg locca et pren quei quei job fetg cool. Ella schi fa propi spass luvrar cun ella. Mintgin da nus sa tge ch'el ha da luvrar ed ins fa endretg e buc ins sto controllar suenter tut. La Patrizia Lautra ha propi fetg ina locca chefa ed ti sas ti sco ord il medem motiv ed lessas che la hetta funcziuna ed i liungs dis, aber nus viel mehr ordlunder e gudin quels bels moments ch'ins ha ensemen. Gie, bials muments datti propi ina massa el mintga di sin varga 2500 meters. Ed jeu savess perfin s'imaginar da luvrar duas, treis jamnas sin ina camona. Aber esser cau camona ed esser stad ed unviern si cheu, gliez ei lu schon aunc inaga in'autra carga. Ed jeu capeschel che Patrizia vul parter quella responsabladad. Dus meins pli tard. Miez october, la camona ei vita, la stagiun a fin. Las soras Patrizia e Nadia preparan la tegia pigl unviern ensemen cun Selina. El Heli fa puspei viseta. El porta giu las miardas ed ensi la lenna. La gliesta da tudus ei liunga. Denter auter che viglia lenna e Patrizia lezza ha da far las lavurs ch'ein buc schi bialas. Pumpa ora l'aua dalla tualetta per che la gela buc sur unviern. E Mattias, igl administratur dalla camona, ei vegnius per segidar. Il mender vegn denton pér. Svidar il zavrader da grass, che filtrescha las restonzas da maglia e savun e l'aua da lavar giu. E cul temps toffa quei sec. E Patrizia, che bu mega grusig. Ei va, also ins sen disa vidlunder, io segir grusig, aber ins sen disa vidlunder. Cun quei che nus stuein far yeah, ina tocca mintga duas jamnas, sentis ins propi. Also l'entschatta vai fatg cun masca. Ed uss uschè e bein sen disa. E zac puspei strihar in per caussas. Oz gaudan ellas la davosa rendida dil sulegl per quella stagiun. E lein recapitular quella emprema stad silla camona da Medel. Ina stad nua che Patrizia ha schon mintgaton ponderau duas ga, sche la vegli propi far vinavon quei. Per exempel cull'electricitad oi dad o. Yeah. Quei è propi stau in top moment. Ad ier era ina sonda sera hit pleina. La finala vein schon i lu iu, aber là avevo propi in tic, là era in tic too much. Propi de me media. Mo per cletg survargan las nondumbreivlas bialas memorias. Per exempel Ci nus gleis con la tata, perché ella fa secondo nus als capuns et i foss stau, also pusseivel da vegnir stop poi. Quei è propi stau, yeah, fetg, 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 fetg bi. E fetg bi seigi dad naven da dos manar la camona ensemen culla sora Nadia. Ed er lezza selegra silla nova sfida. Allora, de Cecho, de KB, perché tratg Ella ha schon baghegiau zaco aschi bia. Quei nies da casa ad aschia far culla Patrizia quei ei schon ja, schon cool. Ed jeu halt stau bia giu mega tschaffen ch'ella ha dumandau mei. E jetzt ha lu crai ina ga dau al al davos jeu detg bein, komm, uss fagein quei. Ja, danke vielmals. Schön, seid ihr da. Auf dem letzten Abend. Ed il proxim di joins a tschüss camona. Tochen en quater meins, miez fevrer, cu la stagiun d'unviern entscheiva. Mo avon ch'ir a val, anavos ter mo damonda dall'entschatta. Vegn la veta silla camona romantisada? Gie e na. Liungs gis, parter la combra cul team, pauc plaz per luvrar, hosps che drovan gnarva ed apparats che funcziunan buc. Mo la culissa ei enorma, ins fa bellezia amicezias ed ei dat memorias che restan per la veta duronta. Perquei survargan per Patrizia las varts positivas e per bia las negativas. E tgei dil PB vid igl esser cau camona seigi? Io sai che fai bugen cau camona oder la raschun che quei è da casa la tgei co et io less star qua da casa vinavon da tgi auter fai per tgi auter ein da casa che ni se senten bein et ein cuntents. E san schar dar. E per porscher exact quei s'engaschan Patrizia e siu team mintga di. Bia lavur, gronda responsabladad ed desister sin ina massa. Mo ton pli magics ein lu quels cuorts muments denteren e la veta silla camona.